Það kostar sitt að ferðast heiminn en þó eru ýmsar leiðir færar til þess að lækka ferðakostnaðinn. Til að mynda hægt að gerast matvinungur á ferðalaginu en á netinu má finna nokkra síður sem miðla upplýsingum slík vinnuskipti. Einn þeirra sem nýtt hefur sér þennan ferðamáta háskólaneminn Antoine frá Frakklandi en hann kom til Íslands í sumar í gegnum síðuna workaway.info. Við rákumst á hann á kaffi Silvu í Eyjafjarðarsveit þar sem hann þáði mat og húsaskjól í viku gegn vinnuframlagi. Yes, it's a very good website because in France I don't have a lot of money for travel, so with this website I can move in all the world if I want, and in Icelandic too because it's a very beautiful country. Áður en Antoine kom í Eyjafjörðinn hafði hann dvalið 2 vikur hjá 4 manna fjölskyldu á bænum Hegranesi í Skagafirði. Hann segist hafa verið pínulítið kvíðinn í upphafi þar sem hann hafði ekki áður komið nálægt bústörfum af neinu tagi. Áhyggjurnar voru þó alveg óþarfar. Antoine var tekið sem einum af fjölskyldunni og var hann látinn vinna ýmis hefðbundin bústörf í Skagafirðinum. I destroy a barrack sheep, like a typical farmer, and I go with horses and sheep and chicken, rabbit, It's not very hard. Ávinningurinn á báða bóga af þessu fyrirkomulagi. Þeir sem taka á móti matvinningum fá aðstoð í nokkra daga og ferðalangurinn fær mat og húsaskjól gegn sínu vinnuframlagi og lækkar þannig ferðakostnaðinn. Antoine býst við að notfæra sér þetta kerfi aftur næst þegar hann leggst í ferðalög en hann var afar ánægður með dvölin á Íslandi. In France, in summer, we have maybe 20 degrees in summer, and here it's very cold for me. But yes, I like this country. All this mountain and the sea, and it's very beautiful, very beautiful. But it's a little bit, like a wild. For a Frenchman, Iceland it's adventure. We don't know anything a lot of in Iceland. So for me, it's a big adventure. So I'm very happy to be here.